Eng pihini ang deng so trok long ke tok do kumara bang pusi election thurjima lata nang tum council pengle chislam den qualification kumara bang pusi electoral roll long amen dujima lata nang tum pele decide noi pusi dak nang pu aja kong do pipon lo lapen kumara bang pu atum si iem ga chemanjima lata nang tum pele chingwai not lapen council asit kwansi ki pakam jima lata nang tumpele council pele chingwai no puda ke tok do yo angdeng pihini angdeng so trok along A B C D E F G H do appointment of officers anta ladak nang tumpele council pele chingwai no pusidak pi yo ladak ni liang puri bidat po number 1 lapen la tribal area polo te ladak long le pelang dak sangti arlong koila se rup ka duk ka beta lake tribal atau mati inglong asal tu mansi nang panong tilo lagi. Kopia posi itu apaan la siksi dulang kipilo meteron sahupen itu manang thano kedi. La mo arni si arni la kei piatum la so inglong asal tu mapan la tu malong le cerai pidet na. La tu masakurian cerai pidet na. Latuma politika la jakong anda tiap na pusi la siksidul itu apam nang kipilu. Siksidul go back pa kam nalilo lagi. Ni siksidul ke lagi kena solo. Kopia posi Arunachal Pradesh ban separate state long elong. Seta kopia posi assembly pen latum keceparai si tuning. Deh. Kopia posi Arunachal suara tumbang assembly lo ceparai set lo je nitum separate state dolo setame nitum methanga long ne pelanga cerai kom Japan nitum methanga culture ke cerai kom Japan nitum la siksidul awek polo te nitum cerai kom tibun elu aposi itum siksidul nang wek ji pusi bangai ka demand tu angke ini tu mabangai ka parlin siksidul ke long tanga posi ke papuk tu sining ke ha la si ka cebai tu la si enele di parukresir kebra trokera po trokera trok aningkana long arhipat po kita balong ketok kalilu halake poem di mukhosto kuri nahi toh poido miri misemi okado phola mikir okora nagale tera pe di ha ini le bang apu kalilu pirthe adang nang liridam etta hedi ho textbook along masira putok ham buke hedi ho tok det buke hedi ho ave pinla itu makai pan det la terak ni tilasi halaso okora non addo werang nilo titu di age prosno wang po kuisan wang po de atait koi okora jati kun pupehe age hadat ensar nang diketok long si chok sida pradi atait koi okora jati hol noga polote zero lo gelong pu alu guta jati hol mikir polote di good popo 10 marks lo da ward number 11 under along da rongkimi right wing along aprang benda MSC aprang benda me dolo setame pini bange ki pithir pon peme pabang kadu kabe total members ke lada 57 ando pini lada la sopia salong right wing anat ke pang tang pon Japan na bangson itum seng pon lo la pen la so ke seng along ASDC mate HSDC atum stame nang mars dun alang li ke dam tang ahud ward commissioner ke thurun tang bang phulo alang stame nang join un lo lasi APHLC long ke non APS tin lapen a area tin stame non wang bomlo nang joinun patumi hatamentum don suryalong don plikera pho araratum atumi tanang cingbedun lo Congress BJP lapen ASDC jasamet BJP ben wang bomlo non munitum chini bomlo lapen APSLC tum ke along tin namenon ke meeting dam si kepace tang si kiun elo munitum akar i lapen akang cir ason sinang dolo se pinis tame saratum tame ha charchi manat meeting namlo resoi jang tum ke ha pholuni namlo
lapen pinin litum dak dolo lasong se a constituency tame arni bang non meeting do pon bom lo lapen la ward aname APSLC tum ke cepa hai pon SJ Phansi along tin a constituency ward do aname ka cepa hai pon SJ Phanon itum kam claim bom lo ingti alangli nonama jail along sido satame non high court pen Prabjin pen bail kilong je Phansi nitum la kadowe advocate tum bang kam claim bom lo alangli phan lapen lake Prabjin pen alang li nang ke jog ji ang apan nilitum labang ke cinipon lo nili norma ade bang put tip ke thekeda los tame inkora troxier ni ada hearing doji hala bang sor ni hoitu bel long lok ta thek puta nilitum ning chepe thepon la pen ba kali pulote inkora nar ke par ni alom long pon lok ji labang ke lahelo deng ponje bang lahelo awareness number 1 athe cherok to kame tum deng pon bom lo pote ake chok kopi ma ke chok che kopi ma tum chethan chemum pon bom lo te muni tum halak ke dam towar kaprek tum tame alaso APSLC ke dam bom ka chesong bom towar long bang ke bang thekpu asi number 1 bang la lo awareness lapen non PS level ke seng se dolang lata seng pon bom po lapen non village level ke seng po nahi dolang pre seng pon bom po lapen non son ward along an tame town area especially lata ni tum seng pon bom po lalote tum grassroots pen jong si tum settle lote itum MP election ke hai pantani tum 100% chance dopo go to the state no race a break long lote dong sase a break long lote dong sase long live Najan Timong Lo